Mwumvirize ibintu ngire ndababwire, birakomeye. Aranatubwira ati aha harimwo n'abandi vyega. Wa muhungu we, uzi ko wateye inda ukayihakana, umwana bakamukorora? Umukobwa, uzi ko wakoroye inda, uyo mwana mwita izina ubunyene. Nimba umwita uti ndamwise Eme Irakoze, uca uzana ngaho umusabire. Abigeme mwagize mariage, ndashimiye Umukama, ubereka uterega narongowe. Duhejeje gusangira muri foyer, bavuga bati nimutekane, Yezu agira agendagende. Ntangura kwibaza, none ko bambwiye ngo ujya mvuye kwakira ni Yezu, uwo nawe agira agendagende, agendagenda ava he, aja he? We nimwumva ba bapadiri ko baduswaganya, bya bintu birakomeye, bya bintu birahaye bikomera. Ntangura kwibaza nti mbe Yezu, Mariya, jewe abantu bahora bambona ndi muri ruwanje, ndi umukorezi, aho mpenukira nanje ngatangura kuvuga ivyo nakoze, jewe sinzoba mfura? Mu nyuma patiri agomba nshikire, burya igisabisho naragihinduye, ndavuga nti Yezu, je sinahora nemera kuri muzima mu Karisitiya, ubu ndavyiboneye. Umviriza rero, ngusaba ikintu, urengane, wakoze, nabonye ko ariho uri, je ntunkoreko. Wigire, wakoze, je ntunkoreko, kubera navuga ntiyihenze akankorako ndatemba. Je nico narinzi, nibwo bwenge buke bwanje nari nifitiye. Ni Yezu, urakoze, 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 wirenganire, ntunkoreko, nabonye ko ariho uri, nukuri urakoze, igire. Hariho umumama, ntiyari n'umukatolika. Munyumvirize ibintu Yezu akora. Uwo mumama yari umumisulmani, yaragwaye ukuguru, ngo bari bamubwiye ko bazogucira mu ivi. Sinzi ibintu yaragwaye, wamengana amashira ngo ari ku murundi. Hanyuma baramubwira bati, umumama babana kuri Saint Augustin aramubwira ati ingo tugende, hariho ahantu abakatolika bava basabira abagwayi, kubera wimirije gucibwa ukuguru urashobora guta umutwe ukaja hariho hose. Maze nyamumama aragenda, ngo bashitse ku muryango wa foyer de charité, aca uwo mumama wo kuri Saint Augustin amubwira ngo uravuga ngo Isa, Isa, ngo ni ukuvuga Yezu, ngo Isa, nimba vy'ukuri uri umwana w'Imana, nkiza kuno kuguru. Ngo usubire uvuge ngo Miriyamu, Miriyamu, muramwumva, ngo nimba koko uri nyina w'umwana w'Imana, bwirira Isa ankize. Ntiyarengeje ayo mungana abiri, aragenda, arashika, yicarira kuri gazon. Mama arahaguruka kugira arabe ivyo bintu bidufasha ivyo ari vyo, yumva kwa kuguru kurahwahutse. Agiye kuraba asanga hamwe hari havyimbye hasigaye hameze nk'igishambara. Arondera aho ya mashira yamenekeye, arahabura. Nababajwe n'intahe yashinze ngo nagire ndababwire ko wa Mukama wanyu yankijije. Ni je nama nakira Yesu mu misa misi yose, nama ndamwakira, sindamenya ko akiza. Ariko umugore aje rimwe ngo wa Mukama wanyu, aho nta gasuzuguro mwumvamo? Haleluya, haleluya! Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvyi nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba mu myaka yose. Meje twese kuyoborwa na Roho w'Imana, tuyobore mu buzima bwacu, mu miryango yacu, tuyobore. Twiyemeje twese kuyoborwa na Roho w'Imana, tuyobore, ewe Roho w'Imana, ewe Roho w'Imana. Tugire Kristo. Bavuka, intore z'Imana, hari igihe bishika mu buzima bwacu umuntu akibaza ati: "Mbega jewe ndinde?" Waraba ingorane ubayemwo, ukiyumvira uti: "Mbe Mukama, je warampevye?" Waraba ibibazo urimwo, uti: "Mbega jewe ubwo Imana yobinzi? Mbega ubwo iyo nsenze hoho iranyumva?" Ukaraba imitwaro ufise, uti: "Mbe Mukama, jewe nakoze iki? None je nacumuye iki ngo abe ari je nguma ndemerewe n'ibi vyose?" Inyishu ya mbere tuyironka mu gitabo c'umuhanuzi Yeremiya, ikigabane ca mbere, kuva akarongo ka 4 ku karongo k'10. Imana yamubwiye ngo: "Utaranasamwa mu nda wakwibarutse, nari ndakuzi, nari narakwitoreye, nari narakugenye." Amen. Wewe uri ngaha nturi caduka, ivuka ryawe si accident, oya, wowe uri mu mugambi w'Imana. "Utaranasamwa mu nda wakwibarutse, nari ndakuzi, nari narakwitoreye, nari narakugenye." Bisigura ko ivyo ubayemwo vyose Imana ibizi. Mu gisomwa cya mbere Imana iciza ibandanya ngo: "Erega wowe uri uwanje, narakwihamagariye mu izina, uri uwanje." Tugire Kristo. Bavukanyi, mugende mubaze abavyeyi banyu uti: "Mbega mama wamvyaye, wowe uzi umunsi wansama?" Ntazi isaha n'umunota. Abenshi babimenya haheze indwi 2, indwi 3, ukwezi. Mugabo imbere yuko wowe usamwa, ngo Imana yari ikuzi, Imana yari ikuzi. Mu nkuru nziza nayo Imana igahindukira ikatubwira ngo: "Hewe," ngo, "n'umushatsi ari agashatsi kamwe ntigashobora kuva ku mutwe wawe jewe atavyonzi." Mwumva ukuntu Imana itwitwararitse, ngo n'agashatsi ari agashatsi ngo ntigashobora kuva ku mutwe wawe jewe Imana yawe atavyonzi. Naco gituma iyo Mana ntishobora kutureka, iguma iturondera aho turi hose kandi igashaka kugendana na twebwe. Naco gituma yavuze ngo: "Uramenya ko uri n'agaciro mu maso yanje." Amen. Aho twebwe turengana tukavuga ngo: "Ujya ni wa mukene makuru atarenganye," ngo: "Ijya ni ya mboregwa Rudovika irenganye," ngo: "Ijya ni ya maraya yo kwa Minani." Oya, Imana yo irazi ko nubwo uri muri ivyo, wowe ufise agaciro ntangere mu maso yayo. Aho twebwe tugucira urubanza, aho twebwe tugutuma urutoki, Imana ivuze ngo: "Erega naratanze Misiri kubera wewe, naratanze ibihugu kubera wewe." Nacyo gituma yaratanze ibihugu, yongera itanga n'umwana wayo kubera wewe, ngo: "Erega uri n'agaciro mu maso yanje." Ngo ni nacyo gituma ngo niwaca mu mazi ntuzotwagwa, niwaca mu muriro ntuzoshe. Tugire Kristo. Womenga ibintu ndiko ndavuga ndiko ndaswaganya. Jengere ndabasabe mwinjire mu buzima bwanyu, murabe ibihe bigoye mwaciyemwo, murabe abo mwarukanye, murabe ibibazo mwagiye muracamwo, uca uvuga uti: "Mbega Mukama, jewe ndinde?" Ngo: "Rega ndavye ivyo unkorera, Mukama, sinumva nico novuga." Hari indirimbo nayumvise ngaha nyene muri chorale y'igiswahili, ngo: "Iyo ndavye ivyo wagize, ngo ndarira n'amosozi, ngo amosozi y'akanyamuneza, ngo ndagukunda Mana, ndagukunda." Wokwicara ukaraba mu buzima bwawe ivy'Imana yakugiriye, wokorora amosozi, by'ukuri wokorora amosozi. Muvukanye, uno munsi woraba ibintu Imana yakurinze wowe utamenye, nta kindi wovuga atari kuninahaza izina ry'Imana, kuko iyo Mana yagukingiye vyinshi. Hari naho yakureka ikagucisha mu bikomeye, kumbe igukingiye ibikomeye gusumba, ariko wowe ukibaza ngo irakwanka, kumbe naho niho iriko iragukingira. Uno munsi rero Imana itubwiye ijambo ryiza ngo: "Ntutinye, ntutinye, ibyo byose urimwo Imana irabizi, ibyo ubayemwo Imana irabizi." Ntiwibaze rero ngo iyo Mana yaretse kukwishura kuko itabona ibyo urimwo. Oya, igufise ku mugambi. Uwo mugambi rero. Niwo tugomba kwisaba ngo iduhishurire maze idukoreko, inaduhindure. Amen. Bavukanye, ntuzosubire kwiririra. Mu izaburi batubwiye ngo abandi bafise amafaranga, ngo barafise ibi n'ibi n'ibi, ngo mbega wewe wo kwishimira iki? Izina ry'Imana. Ntuze wishimire ngo dufise mu mufuko, kuko amahera arahera. Abo twasangiye inkuka ya misa mu gitondo nibo nabibukije indirimbo y'umuririmbyi yitwa Kizito, ngo hakwi guhomba izemera iguhomvye, kubera ko wowe uri n'agaciro. Niwabona urudandaza rwawe arirwo rugiye kuba ibigirwamana, izokwemera urwo rudandaza ruhombe, mugabo ikize umutima wawe. Niwabona iyo nzu ariyo iriko iraguhahamura, ariyo isigaye nakubuza kuja gusenga, izoyikwaka uyibure, hakwibura wewe, kuko wewe ntaho uhuriye na bijya uriko urarondera, kuko wowe uri n'agaciro mu maso y'Imana. Bavukanye, ubugira kabiri dusabe iyo Mana iduhindurira izina. Ni nacyo gituma, Mukama, kuva aho banyitiye ngo wa mukene, ngo ya maraya, ya mboregwa, yaki, ayo siyo mazina Imana yadutoreye. Ubwira uti: "Mukama, ndashaka uno munsi umpindurira izina. Ndashaka ngo he yangumba mukanesitori." Oya, umubwire Yezu uti: "Yezu, hindura iryo zina, hindura iryo zina, bamenye izina wantoreye, kuko niwe wavuze ngo uri uwanje, narakwihamagariye mu izina." Ayo yandi mazina bariko baraguhamagara si iryo Imana yaguhaye. Uno munsi Yezu araza kukwereka izina ry'ukuri ashaka kuguha. Tugire Kristo. Ngiyi impumyi ngo yicaye isega, impumyi yicaye isega, ngo Yezu arenganye, ngo irabaza ati: "Mbega uyo ninde?" Ati: "Ni wa muhungu wa Dawudi." Ati: "Yo Yezu, mwana wa Dawudi, ngirira ubuntu." Ya mitwaro twabona ejo, ya mitwaro dufise mu miryango yacu, ya mitwaro dufise aho dukorera, ya mitwaro isanzwe mu buzima bwacu bivanye n'ibicumuro bituboshe, niyo tuza gukoma induru tumubwira Yezu ati: "Yo Yezu, ngirira ubuntu, ndarushe. Yezu, ngirira ubuntu. Yezu, ndakwinginze. Yezu, ngirira ubuntu." Nkigihagaze ngaho, ndongeye kubasaba: igihe muza kubona Yezu ariko ararengana, ntiwiteho kumviriza mugenzawe. Mu kanya nsozera, ndabatera inkuru. Inyigisho mu kanya igira ihere, mugabo kanya n'inkuru. Bavukanye, uze gusemerera, wambaze, uhamagare izina rya Yezu. Abo muri kumwe rekana nabo biyumviririze, batwenge. Igikuru ni uko utahana urukiza rwa Yezu. Bavukanye, ya mpumyi irahagurutse, iravuye muri bimwe yariko irakukumbamwo. Mbega je na wewe gamuvukanye, turiko dukukumba mu biki? Turambaraye mu biki? Ivyo bintu bituma abantu batugaya. Iyo mpumyi uburenganya arayiraba, akayiterera ikingorongoro, ngo iyo mpumyi ehiyoki. Nanje je na wewe muvukanyi, ikintu kidutuma abantu badukengera, bakadusuzugura, ni giki? Ico kintu turambarayemwo, mbega nuwo twubakanye atuma bankengera, bansuzugura? Ni abana? Ni ubukene ndimwo? Ni indwara ndimwo? Ni ubushomeri? Ni ibibazo? Ni bya bicumuro bimboshe? Ni ibiki bintuma je na wewe muvukanyi abantu badusuzugura? Ico nico dukeneye kwereka Yezu uno munsi. Natwe turakeneye guhaguruka, ivyo bintu tuvyiyambure, duhamagare izina rya Yezu. Bavukanye, muze gusemerera, mu muhamagare Yezu. Ubugira gatatu, bavukanye, nagire ndababwire: si twese dushaka ko ubuzima bwawe buhinduka. Ni ukuri, si twese. Hariho Abarundi bamwe bamwe bahimbagwa nuko wokwama muri kudodora iwabo, aterega bagire bansohore mu nzu, ngurane 20,000. Hariho abantu tudakunda batera imbere. Hariho abantu tudashaka ko wambara agatenge keza. Hariho abantu tudashaka ko wambara costume ngo ubegwe. Hariho abantu tudashaka ko abana bawe batera imbere. Hariho abantu, kubera inzigo nyinshi dufise n'ama estomac ari mu gutoboka. Reka iyo nzigo, ugurura umutima wawe. Muvukanye, uno munsi urukiza rwa Yezu rushikira he? Hari uwatanze ikiganiro avuga ngo mu mutima woguma uvuga ngo: "Ujya wambwiye ngo nsa nabi, nzomwereka. Ujya wambwiye ngo ndi kirofa, nzomwereka." Yezu akubwira ati: "Ivyo banza ubisohore, maze ivyo utengase mu mutima wawe no mu kiganza vyawe birekurire mu biganza vyanje, utege ibiganza ndaguha inema zanje." Naco bituma, muvukanye, hariho ibintu ukeneye gukura mu buzima bwawe. Mbega abantu nibo bagupfiriye? Abantu nibo bakuremye? Abantu nibo bakugejeje aha? Ni ukuri nagire ndakwibutse, muvukanye uri ngaha, yaba wariho kubera twebwe, n'imva yawe iba yarameze ko ibyatsi. Ico ukimenye. N'uno munsi nimba ukiri muzima, si kubera twebwe kandi si kubera uri intungane, ahubwo Umukama agufise ku mugambi. Uwo mugambi niwo dushaka kuranguka. Bavukanye, bumvise ngo impumyi ihagurutse, bati: "Eka, gumiyo." Nawe Yeza ati: "Murekaze." Yeza arashaka kumwegera. Muvukanye, Yeza arashaka ko wogumana nawe. Yeza arashaka ko wogendana nawe muri vya bindi vyose urimwo. Ingu bimubwire, ingu bimwereke, mubwire Yezu ivyo vyose urimwo. Tugire Kristo, maze Yezu ngo ijambo ryiwe rirangure, yarivuze ubwo nyene ca riranguka, ati: "Kira wewe." Yezu aza kuguca iruhande mu gacerere ntangere, avuga ati: "Mwananje, kira, uzobukize." Ati: "Ngaka akazi." Uzokumva ejo ugutelefone utazi ntiyapfuye, akubwiye ati: "Tambuka." Byose birahinduka. Yezu avuze, nta wundi muntu ashobora kuzibira. Naco gituma uwo niwe Mwami w'abami dusenga, uwo niwe Mukiza w'ubuzima bwacu. Tugire Kristo. Mu nkundire, igice cya kabiri ni inkuru ngire ndabatere, iraza gufasha bamwe bamwe. Mu mategeko ntiturekuriwe kwivuga, muga je singire mvuge ko ari vyiza nakoze. Je ngire ndababwira ivyanshikiye. Jewe nize aha nyene mu Nyakabiga, kuri CSK Persi Nyakabiga. Hari ishure kurya nyene mubona internat, bakaze abanyeshuri baguma bugaranye. Twasohoka rimwe mu kwezi. Nari muri louange, nari umukorezi, byose. Mugabo umunsi umwe ndi mu misa, nkaraba ba patiri, umukate n'umuvinyu uri hajya, ukazona patiri avuze ngo: "Nibihinduke umubiri n'amaraso ya Yezu Kristo." Ntariko mwakabyara mugaheka. None patiri agize ngo: "Ujya mukate uracitse umubiri wa Kristo, ujya muvinyu uracitse amaraso ya Kristo." Muga nkaraba umuvinyu ukaguma ari umuvinyu, umukate ukaguma ari umukate. Ntaba bapatiri amafilozofi yabo baraduhenda. Ni ukuri ivyo narabibayemwo umwanya muremure. Umupatiri yatwara iryo shure yari umufurera yitwa Vyandariye Joseph. Umunsi umwe ndamugendera, ndamubwira nti: "Jewe ndafise ikibazo. Burya naho nkorera, naho nsenga, je sinemera ko Yezu ari muzima mu Karisitiya." Arandaba, yari asanzwe akaze cyane, acambwira ngo: "Minsi yose ku i consécration uze wamumubwira Yezu uti: 'Yezu, ndagusavye unyereke kuri muzima mu Karisitiya.'" Aho hose mwumve ni kimwe twita hypocrisie, kwinyegeza. Hanyuma ndamara umwaka wose nja mu misa ku i consécration nti: "Yezu, nyereke kuri muzima mu Karisitiya." Ngaturumbura amaso, ziko mfise na manini, nkaraba nkabura, nkaguma mbona umukate. Ntareka aba bapatiri baraduswaganyaga. Yezu na Mariya aba ubona ni hatari. Umunsi umwe Imana irafise ukuntu yishura. Ariko wa gatanu tugiye muri adoration, jewe mbona bashizemwo mu kibonesherezo ihostiya nyeranda icafyemwo umusaraba. Sinzi ko mumaze kuyibona. Ndavye ntingira Yezu aranyiyeretse baje. Ndaturumbura amaso, ni mugabo reka ndaraba. Adoration iheze, nja mu sakirisiya, nsanga amahostiya yose manini bakoresha acafyemwo umusaraba. Sinari nababwiye ko batubeshe? Narinzi ngo aranyiyeretse. None nuguswaganya n'aba bantu baraduhenda. Sinzi ukuntu vyagenze. Cyari ca gihe hari haje umupapa yari afise ingabirano nyinshi munsi, yitwa Jean Pliant. Ico gihe. Père Rama wo muri foyer araza aradusabira uruhusha kuri iryo shure. Ryabaye ikintu c'agatangaza aho bemeye kutureka tugasohoka ku ishure tugiye gukurikirana inyigisho. Ryabaye irya mbere twari tubibonye. Aradusabira uruhusha, baratwemerera, turaja muri foyer. Tugezeyo, mwumvirize ibintu ngire ndababwire, birakomeye. Uwo Jean Pliant yatanze inyigisho ku kintu cerekeye ikigongwe. Yaravuze ati: "Nimba ushaka ko Yezu muzima mu Karisitiya agukiza, banza utange ikigongwe, kuko ujya muntu utararekurira araza kukuzibirira inema n'imigisha. Banza murekure." Aranatubwira ati, aha harimwo n'abandi vyega: "Wa muhungu we, uzi ko wateye inda ukayihakana, umwana bakamukorora? Wa mukobwa we, uzi ko wakoroye inda? Uyo mwana mwita izina ubunyene. Nimba umwita uti ndamwise Eme Irakoze, uca uzana ngaho umusabire imisa, umubwire uti: mwananje Eme Irakoze, ndakwemeye, ndakwakiriye nk'imfura yanje, ndagusavye ikigongwe kubona narakwisharije nari kukubungabungira ubuzima." Ati: "Kuko uwo mwana arashobora kukubuza kubohoka." Ati: "Banza umwakire nk'ingabirano y'Imana, kuko wagiye kwitambika mu mugambi w'Imana wewe, kuko siwe wamuremye. Imana yafatiye ku cyo yari ibonye, iraheza iramurema, mugabo we uja kumwaka ubuzima." Ati: "Mu gihe utamusavye ikigongwe, ntukira." Ati: "Wa muhungu uri ngaho, uzi ko wihakanye imfura yawe?" Ako kantu karakomeye, bane b'Imana. Abapapa tubita ngo yitwa Papa Wiri, kuko imfura yiwe yitwa Wiri. Igihe cyose tuguhamagara ngo Papa Bosco, tuba tukwibukije ko iryo zina atari iryawe, kuko hariho umwana wihakanye, niwe wategerezwa kwiyitirirwa. Murabitahura? Naco gituma abenshi amazina muduhamagara saa yacu. Uri umumama, bakakubwira ngo witwa Mama Berize, uca utangura kwiyumvira uti: "Ka kayoya nanigura, ubwo nikaba kitwa Leandra, ngira baba bampamagara Mama Leandra." Bisigura ko n'izina ufise si iryawe. Bisigura ko uhera he gusaba ikigongwe rwa ruyoya wakorora inda. Ati: "Abantu muri ngaha mwa abavyeyi banyu bapfuye barabavumye kubivanye n'amakosa mwabagiriye, akakuvugira ko amajambo mabi bivuye kuri wewe, musaba ikigongwe." Birakomeye. Uhava umwe uti: "Papa warapfuye, mugabo naragushavuje, ndasavye ikigongwe." Ati: "Saba ico kigongwe, kuko biraza kukubuza kwakira urukiza rwa Yesu." Nashimikiye ku kigongwe, ndabandanije n'ivyanje, ako karagaciyemwo. Hanyuma imisa iraba. Muri iyo misa barigishije n'ukuri, turumva ko bikomeye. Je nza kubabwira ibintu bibiri vyankozeko muri iyo misa. Hageze kuja gusangira, kuko nari kumwe n'abandi banyeshure bibaza ko ndi umuntu asenga rwose w'igitangaza, ugiye gusangira warafukama, ivyo bita "M'as-tu vu", mwambonye, kwifotoza. Hariho abantu uje no gukora mu isengero ubanza kuraba uti: "Mbega padiri mukuru nihari, yambonye?" Ukaca uca no kumuramutsa kugira abone ko nawe ufise umuduga waje gukora isengero. "Mbega wambonye?" Ubu ni navyo dusigaye tugira. Iyo tugiye kujana utwo kurya twaboro, tubanza kumurya ko poster, ukifotoza selfie, ukaca ushira kuri statut ngo: "Ndakunina hazamana wampaye ivyo ndya n'ivyo mfashisha boro." Aho Yeza atubwira ngo: "Impera yawe wayironse. Ntiwashatse kwifotoza, ntiwashatse kwiyereka padiri mukuru, yakubonye, affaire terminée. Nturindire ibindi, kuko iyo ukenera impera ivuye mu ijuru, waza ugakoropa mu gacerere kawe. Yezu yakubonye, n'igihe wahaguruka yakubonye, akazomenya nawe ukuntu agusubiriza mu ndumane." Ibintu rero byo kuza turifotoza, ushitse ngaho imbere ukaca wunama, ugahindukira ukaraba ko bose bakubonye, ariko winjiye mu isengero utigera uca bugufi. Tukambara amashapure ku kuboko, ayandi mu izosi, n'iyindi ku rutoki, na zitatu mu mufuko. Mativi wambonye bangahe mu gukenguruka? Abakenyezi mwaguze bague en or, ariho mukenguruka bose, n'uri hari inyuma akazibona. Abigeme mwagize mariage, ndashimiye umukama, ubereka uterega narongowe. Nimba mwari muzi ngo na ehe ngiyi iriko sawa, nta ndashimiye umukama, urifotoje, urahejeje, utahira iyo foto. Naco gituma tuje kurondera umukama, tube tuza by'ukuri n'umutima ukeneye kunywana nawe. Dukeneye kwifotoza nk'uko kuri iwanje nagenda ngaca bugufi, kandi nico ngiye kwakira ntemera ko ari Yezu, mugabo ugafukama, wari kumbaza ati: "None ufukamiye iki?" Cyari ikibazo. Bavukanye, uwo munsi duhejeje gusangira muri foyer, bavuga bati: "Nimutekane, Yezu agira agendagende." Ntangura kwibaza: none ko bambwiye ngo ujya mvuye kwakira ni Yezu, uwo nawe agira agendagende, agendagenda ava he, aja he? Ni we nimwumva ba bapadiri ko baduswaganya n'ukuri kandi cyane. Ubwo nyene nza mbona patiri arashize ihostiya nyeranda mu kibonesherezo, baraninahaza, baravuga n'ibisabisho byinshi. Mu nyuma turafukama, patiri Amanda atangura gutembereza Yezu. Akimwururukana Yezu, bavukanye, iki kintu kirakomeye. Yezu ahantu yaciye ahagurutse avuye mu gisagara aja mu kindi, yagenda arakiza. Mukabona Yezu ahagurutse aha, abakira murakira, kuko ahaciye arakiza, ahaciye arabohora, ahaciye aratekanya. Naco gituma Yezu ntavira ku ngoma ubusa, arinza afise icaje gukora. Amen. Ico gihe patiri arururuka, nza numva hariho umumama yambaye neza, amabazin, inzahabu, ubona ko atari umuntu aciye aho, ari wa wundi twita umuveremakazi w'ukuri. Numva aravuze ikintu cantumye kwiyumvira. Yavuze ngo: "Yesu, ndagusabye unsubize ubusugi bwanje, nzorinda mpfa ntasubiye gukorora inda." Ndiyumvira ayo majambo mw'isinzi ry'abantu barenga 2000, abivuze ata kintu yabonye, mugabo nabona wa mukate. None uyo yabonye, mu nyuma nkabona uwundi yikubise hasi, nkabona uwundi aravuze, uwundi hariya arahenutse, uwundi hariya arahenutse. Nti: "E, bya bintu birakomeye, bya bintu birahaye bikomera." Ntangura kubaza nti: "Mbe Yezu Mariya, jewe abantu bahora bambona ndi muri ruwanje, ndi umukorezi, aho mpenukira nanjye ngatangura kuvuga ivyo nakoze, jewe sinzoba mfurosha umutima ngo urukiza rw'Imana biranka?" Ndabarahi, ibi vyanyibukije, ndakunda kuja mu minsi yo gukira no kubohoka mu Kanyosha. Niho ubona umuntu bakamubwira ati: "Raba Yezu," mwihweze akarahira: "Raba Yezu." Ngira yumvira ati: "Ninamuraba ndahenuka." Karabaye. Bavukanye, hariho abantu twiyumvira icyo abana b'abantu baza kutuvuga ko gusumvya ubwiza n'iteka ry'urukiza rwa Yesu. Ico gihe nkabona nije ndapfuye n'ukuri kw'Imana. Uko nyegera mbona bamwe barira, abandi bakoma induru, abagabo bagakoma induru, nije ndapfuye, none ivyo ni biki? Ntangura kwiyumvira: mbe yemwe, je nzosubira gukira ba banyeshuri bo muri lycée ninahenuka? Je ndagowe. Mu nyuma patiri agomba nshikire, burya igisabisho naragihinduye. Ndavuga nti: "Yezu, je sinahora nemera kuri muzima mu Karisitiya, ubu ndavyiboneye. Umviriza rero, ngusaba ikintu, urengane, wakoze, nabonye ko ariho uri, je ntunkoreko." Wigire, wakoze. Je ntunkoreko, kubera navuga ntiyihenze akankorako ndatemba. Je nico narinzi, nibwo bwenge buke bwanje nari nifitiye. Ni Yesu urakoze, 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 wirenganire, ntunkoreko, nabonye ko ari uri, nukuri urakoze, igire. Ashitse ndabye n'ibirenge vya patiri, ikirato kinyegereye. Abaganga muri ngaho, iyo muza kumpima, ngira umutima hari hasigaye nk'amasogonda ngo nce mu mazuru kubera ubwoba. Murundi Yezu yari yahejeje kunkorako, kuko icyo yari akeneye ko ari kunyereka ko ari Imana kandi ari muzima mu Karisiya. Bavukanye, ararengana, arenganye ndahaguruka, ni awi ndahatswe. Mu nyuma nza numva bavuze ariko aratembera wa mupapa Jean Pliant, avuze ngo hariho umupapa yagize accident, akubita agahanga kuri pare-brise, agwaye ingwara yo kuguma ava ibiseru mu mazuru, niyimyira irya nyuma, Yezu mu Karisitiya aramukijije. Kumbe mwumva ibitangaza Imana ikora, abavukanye. Uyo mupapa yakize je twari twicaranye. Jewe nagiye mbona umuntu yagumije aka essuie-main tumwe dutoyi ku mazuru, nkagira ni ba bagabo b'ipoze banse ko tubanukira. Hariho abantu b'amapoze, isi bayiranguye nijoro bibaza ko ari iryabo. Ariko mbona nyamugabo, mwumve, iki ni ikintu gikomeye. Abamubwiye ngo niyimyire irya nyuma, Yesu Mukarisiti yaramukijije. Nza mbona arahagurutse ngo ntariko zirema kwishimwa akavyara. None nk'uyu, bavukanyi, mu mwanya baraza kuvuga ati umuntu yagize ibimenyetso ibi n'ibi n'ibi, Yezu yamukijije. Ndazi ko hariho abantu bataza kuvyemera kandi bakize. Baraza kubabwira abantu mwasabiye, hariho benshi muri mwebwe mutaza kuvyemera kandi bakize. N'ubu yaba nari mfise iyo ngabirano, nta niyo nifitiye, Yezu akambwira ati hariho umuntu agwaye umugongo aguma yunamye, mubwira ahaguruka arakize, ndazi ko hariho abantu atari kwemera guhaguruka. Ariko uwo mupapa il a eu le courage, aragira umwete, arahaguruka, arimyira. Nanje ikijuju nibereye aho kwambaza, sinzi ko mwibuka inyigisho nabahaye ejo, abantu dufise umushaha usinziriye. Aho kwibuka ingorane zanje, aho kwibuka umuryango mvamwo, aho kwibuka ibibazo ndimwo, jewe nariko ndaba bahaguruka biyakirira urukiza, aho kuboroga nanje nsabira ivyanje, nkaguma ndaba uwihagurukiye akize, nanje mvuga ngo ariko zirema kwinshi, nanje simenye ko ari je zaremye zicuramitse, ari je ndikijuju. Bavukanyi, mu nyuma barasubira baravuga ati hariho umupfasoni yagwaye ingwara yo kuguma ava amaraso, ntasubire kuja kuzibira ayo maraso kuko Yezu Mukarisitiya yamukijije. Nti ivyo vyoshoboka gute? Wa mukatumwe undenganya aha aho rero ndibagiye ibisabisho narimwo. Mu nyuma ni jewe ngiye kunigana negera ndabe ivyabaye. Hari ikintu cabaye, bavukanyi, nzopfa ntibagiye. Hariho umumama, ntiyari n'umukatolika, munyumvirize ibintu Yezu akora. Uwo mumama yari umumisulmani, yaragwaye ukuguru, ngo bari bamubwiye ko bazogucira mu ivi. Sinzi ibintu yaragwaye, wamengana amashira ngo ari ku murundi. Hanyuma baramubwira bati, umumama babana kuri Saint Augustin aramubwira ati ingo tugende, hariho ahantu abakatolika bava basabira abagwayi, kubera wimirije gucibwa ukuguru urashobora guta umutwe ukaja hariho hose. Maze nyamumama aragenda, ngo bashitse ku muryango wa foyer de charité, aca uwo mumama wo kuri Saint Augustin amubwira ngo uravuga ngo Isa, Isa, ngo ni ukuvuga Yezu, ngo Isa, nimba vy'ukuri uri umwana w'Imana, nkiza kuno kuguru. Ngo usubire uvuge ngo Miriyamu, Miriyamu, muramwumva, ngo nimba koko uri nyina w'umwana w'Imana, mbwirira Isa ankize. Ntiyarengeje ayo mungana abiri, aragenda arashika yicarira kuri gazon. Twebwe turatamba indirimbo ntazibagira ngo: "Uri mwiza, uri mwiza, Mana nzima, ibi vyiza biva iwawe, Mana nzima." Abona ukuntu abantu bariko baraguruka, abariko bararira batwenga, badutse bakoma indura, badutse batwenga, umwe umwe wese Imana yamukorako ku buryo yishakiye. Nyamumama arahaguruka kugira arabe ivyo bintu bidufasha ivyo ari vyo. Yumva kwa kuguru kurahwahutse. Agiye kuraba, asanga hamwe hari havyimvye hasigaye hameze nk'igishambara. Arondera aho ya mashira yamenekeye, arahabura. Nababajwe n'intahe yashinze ngo: "Nagire ndababwire ko wa Mukama wanyu yankijije." Ni je nama nakira Yesu mu misa, misi yose nama ndamwakira, sindamenya ko akize. Ariko umugore aje rimwe ngo: "Wa Mukama wanyu." Aho nta gasuzuguro mwumvamo? Aho nta humiliation mwumvamo? Kumva ko dufise Umukama akiza, twama twamwakiriye buri gitondo, buri mugoroba, yama turindiriye mu taberenakuro kugira ngo tuze iwe, ariko ntitumenye ko akiza. Ariko uwuje rimwe agataha duvyonza akajambo ngo: "Wa Mukama wanyu yankijije." Ego, nukuri kw'Imana. Huu. N'imyaka amaze nsangira imisa, amaze kujamwo, sinigeze menya ko Yezu akiza. None uyo muntu aje rimwe aramaramaje imbere y'abantu, arambwiye ko Imana nsenga ikiza, jewe atavyo nzi. Tugire Kristo. Ako kari akambere. Wa mupapa arahagurutse, agiye gushinga intaha, aravuga ati: "Jewe mfise akazi keza, navukiye umuryango umeze neza, ivy'Imana sinigeze ndavyitaho." Témoignage yagize niyo yankozeko, nuko bagumye bamwaka micro, atatubwiye vyinshi. Aravuga ko yagize mariage mu isengero kugira ngo ibirori biryohe, atari uko yari akeneye umuhezagiro w'Imana. Bangahe muca mu isengero n'imisi igahera mutazi n'isakramento muje mw'iryo ariryo? Bangahe? Atabana nababatirisha, atari kuko nkeneye ko bavuka mu Mana muri Mutima Mweranda, ariko kugira ngo ukuntu norganiza umunsi mukuru. Umunsi umwe rero ngo umugore we wari umujene marié yaramubwiye, uwo mugore yatwaye umugore asenga, ngo akamubwira buri gitondo ko agiye mu misa, nyamugabo bikamushavuza. Ngo umunsi umwe acamubwira ngo: "Sinzosubira kunywa icyayi gitetswe n'umukozi, nzokwama nywa icyayi gitetswe na wewe." Kwari kugira mubuze kuzinduka mu misa. Mu nyuma ngo nyamugore akacaza aja mu misa yo ku mugoroba. Umunsi umwe rero ngo be n'abagenzi biwe bategura kuja kurya ikirori i Bugarama. Bagiye i Bugarama, niho yabwiye uwo mukenyezi wiwe ati: "Ryari tuzogenda i Bugarama?" Aramubwira ati: "Reka nze mbanze nje mu misa." "Toya, kuko tuzohitana kayi muri ville." Sinzi abanwa kayi ko muri ville ukuntu kameze. Ego, baracayo, barafata ako kayi, baraja kuryoherwa i Bugarama. Mu nyuma wa mugore abwira umugabo wiwe ati: "Ndagusavye umanukane nje mu misa." Hariho abantu bazi icari ico Imana iri mu buzima bwabo, no mu mwanya w'ikirori, no mu mwanya abandi baryohewe, agatima gakubita akiyumvira Imana. Ubwo gamuvukanye, wowe uri muri abo? Ndabandanije. Mu nyuma umugabo amubwira ati: "Oya, uno munsi ntahuja, ni jewe usenga." Umugore arinumira, yitorera agasakoshi kiwe, yipakiza muri Hiace, aramanuka. Abandi bagabo bari bahari baja gukokeza wa muhungu ati: Wabonye wa mugabo wa mugore wawe ko agiye?" Uwundi aca asimbira mu muduga, afise mu mutwe ko agiye guhamvya ya Hiace umugore we arimwo, aca atambika umuduga imbere mpaka wa mugore amusubiranye inyuma. Nuko yahavuye agira ryasanganya. Bavukanyi, yarivuje i Buraya, ntiyakize. Umugore we akaguma amubwira ngo burya amahera ntashoboye vyose, umunsi uri izina Yezu azokwereka ko ashoboye. Naho Yezu yahavuye amwerekera ko ashoboye imbere yacu. Tugire Kristo. Bavukanye, iyi nyigisho sinayibabwiye kugira ndababwire ubwo bugaba nagize mu kutemera Yezu mu Karisitiya, ariko nayibabwiye kugira ndabasabe mukunde Yezu mu Karisitiya. Ukumva uremerewe, ndagusavye, ntihagire ahandi uhungira, ingo muri adoration. Ndabibasavye, kuko ntuzosubire kuja guha amosozi yawe abantu batazi agaciro k'amosozi yawe. Ingo ngaha muri adoration, muririre Yezu. Uhejeje, wihanagura amosozi yawe nka wa mukenyezi Ana. Ugenda aho mw'ibarabara, ugenda uratwenga, kuko jewe uje kuririra, urira wareka, ntaco bimbwiye. Muga amosozi yawe arafise ico abwiye Yezu mu Karisiya. Ndabasavye, mu mukunde bavukanye. Kubera iki? Abakundana, je mpora ndaba abageni. Iyo ndiko ndigisha abageni, bararabana mu maso, bakaganira ata n'ijambo bavuze. Ndabesha? Mpora ndaba, ugiye mu muryango, umugabo arashobora kuraba mu maso umugore wiwe, akamubwira ati "Muzimane", ata n'ijambo avuze, canke akamubwira ati urabona ko ari ikintu amubujije. Hari n'inkuru baba baguteye, ukabona muravye ko ari ikintu amubujije. None ko abakundana baganira mu kurabana mu gacerere, kubera iki mutaza kuganira n'umukunzi wanyu Yezu mu gacerere? Umwihweze nawe akwihweze, umuririre nawe aguhoze, umutwengere nawe akongerereza akanyamuneza. Uwo ni we Yezu, uwo ni we Yezu muzima. Yavuze ngo "Rega ndi kumwe namwe gushika ku muhero w'isi." Mbega ari kumwe natwe gute? Mu Karisiti y'abavukanye. Murahiriwe bavukanye. Mfise utuntu dutatu ngire nsozerereko. Kubera iki abapfumu bagize iminsi batuma abantu bamwe bamwe muri mwebwe ngo "Ngenda unzanire irya hosti ya nyeranda, ndaguha 200,000"? Ni ifarini ivanze n'amazi gusa, nta kindi kintu kirimwo. Mbega umufuko w'ifarini ugugwa ngahe? Ubwo urashikana 200,000. Kubera ko uwo mupfumu atokwigurira igunira, akikorera ibyo ashatse mu igunira ryose, muga agahitamwo kugura agahostiya kamwe 200,000? Mwumvise ko shetani imaze kudusumbya kumenya Imana. Ngo "Erega Yezu, turakuzi, uri umwana w'Imana nzima." Umviriza, shetani iramuzi, muga twebwe ntiturigera tumumenya. Kubera iki bakeneye kuyitwara iyo hostiya? Kubera iki bayirondera? Kwiki? Tugire Kristo bavukanye. Ikigira kabiri, igihe abatumwa b'i Emawusi bari mu rugendo, ico kibazo namye ndakibaza. Bari mu rugendo, Yezu akaza akagendana nabo. Ngo bamaze kumubona, ngo amaso yabo yaciye yuguruka. Ngo amanyuye umukate, ngo bumvise akanyamuneza. Nta handi uzokura akanyamuneza atari imbere ya Yezu mu Karisitiya. N'igihe uzoba udundumiwe, urushe, uremerewe, nta handi uzokura akanyamuneza, ni ngaha kwa Yezu. Bavukanyi, ikintangaje, ngo yaciye amanyura umukate arawubaha, ngo ubwo nyene acaranyika. Namye mbaza abajene nariko ndaha inyigisho nti "None Yezu amanyuye umukate akacanyika, yanyikiye he?" Ngo "Ntavyo tuzi." Eka murabizi. Yezu amaze kubahereza ukarisitiya, ntiyashobora kuguma ahagaze imbere yabo, kuko yari yanyikiye muri ukarisitiya. Ngiyi inyishu isanzwe. Amaze kumanyura umukate akawubaha, Yezu ntibari gushobora kuguma bamubona. Bari bamufise mu biganza nka twebwe turi bijuju, ukaguma uvuga ngo "Yezu ndakubone", kandi uhejeje kumwakira. Aha ukeneye ngo "Nshaka nyiyereke." Ibi byanyibukije umunsi umwe kuri Monsiyo habaye ikintu. Hari ku munsi mukuru wa Bikira Mariya, ku i consécration. Sinzi umuntu yadukubise akaguma ngo "Yongwe, Yezu aratwiyeretse mu zuba." Tuca dukubita umukuku, tuva mu isengero tuja hanze ku i consécration, tumusiga ngaho, tuja kurorera izuba, ngo turiko tumurondera mu zuba. Tugire Kristo. Ndibuka iyo misa, umupatiri yari yaciye atubwira ati "Mwese fukama, saba ikigongwe, mwamusize ngaha mugiye kumurondera." Yababwiye ati "Je ndi wa mukate muzima, mugabo mwese ubu." Ngo yaje ubu, ngo naragiye kwakira agakiza, ndi muri Vivante, ndi muri inde, wamusize ngaha. Hari inyigisho Perama yatanze yanryoheye, yabajije abakristu ngo: Yezu ari ku isi yataha kwande? Kwa Simoni Petero. Ati: Ekleziya Katolika yubatswe kuri inde? Kuri Simoni Petero. Ati: Rero nagire ndababwire, ati mugiye hajya hanze, abakizwa bakamuhamagara ati: Yesu, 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 Yesu aragenda akabatabara, kuko yavuze ngo aho babiri cyangwa batatu bakoraniye niho mba ndi. Avuye kubatabara aca yitahira mu taberenakuro kwa Simoni Petero. Mumufise ngaha. Sinumva ukuntu rero umwana asiga umuvyeyi muhira akaja gusemerera ku musozi ngo: erega dawe, ikamba mbiri zacitse, dawe, ikamba mbiri zacitse. Ntiwari kubimbwirira muhira wa kirofawe, uza kubimbwirira hariya? We ntitwamana, ntituri kumwe, uza gusemerera ku musozi gute? None namwe muja kumugora mumuhamagariye hariya agute? Ndabaha ikindi kibibemeza. Genda mu isengero iyo ariyo yose, yaba abavukanyi b'abaporotisani, na pasitori yinjiye ntiyunama, kuko arazi ko Yezu si yari. Ndabeshe? None ndabeshe? Ariko mwebwe muba murazi ko mwinjiye arihe mutaberenakura. Nico gituma winjiye urafuka mukuna mugakubita urumenyetso, kuko uzi ko umwami w'abami ari ngaha. Bajya nabo baragenda bakitambukira uko bashatse, kuko ntibaratangura kumuhamagara ngo aze. Murabitahura? Naco gituma mwinjiye mu ngoro y'Imana, ca bugufi, umwami w'abami nihari. Ako nsozereye ko, ndabasavye, ndabinginze, igihe c'ishikanwa, ego muratanga amahera, ni vyiza. Ishikanwa rya mbere umukama akeneye n'ubuzima bwawe, n'umutima wawe. Je sinzi abaririmbyi bariko baravuga ngo: ngaba abavyeyi dushikanye, tubashikanira Imana. Muhora mwibuka kuvuga uti: Mukama, ndahereje abavyeyi banje. Ngibi ibibondo dushikanye, tubishikanye. Muhora muhereza ibibondo vyanyu Imana kwishikana? Mwebwe zijya ndirimbo siho muba mwibereye. Igihe c'ishikanwa, banza ufate akanya wi concentre. Patiri uko ahereza umukate, nawe wishire ku ipatena uti: Yezu, iruhande y'uwo mukate uza guhinduka umubiri wawe, ndahashize mama, ndahashize umwana wanje naka, ndahashize diregiteri wanje ku kazi, ndahashize urudandazwa rwanje, maze Yezu ndabiguhereje iruhande y'iryo shikanwa rizima. Banza mwihereze, bavukanye. Kuri consécration hariho abantu ni consécration yihera dusinziriye, ariko mpora ndaba iyo perezida aje, mbe ndetse perezida n'umukuru w'umutumba aje, twese turabimenya. Ariko Yezu tugasamara ari ngaho. Bavukanye, ndabasabye ku i consécration, ikiringo cose musigaje muzobe muri maso. Umubwira uti: Yezu, kaze, shika. Imbere yo kuja gusangira, je mpora ndaba iyo ngiye kuramutsa, ndafise abagenzi ndamutsa, umuryango ndamutsa, barangwa mu nda, nkabona ko nanje mfise abanje. Ariko Yezu uhora umwakira gute? Ugora umubwira uti: Yezu, kaze mu buzima bwanje. Yezu, ndaguhaye ikaze mu mutima wanje. Kaze Yezu, naho ejo vyashitse ngashwana, kaze Yezu. Yezu, naho vyashitse ryari sinsenge, kaze Yezu. Yezu, ndashaka Yezu uzumfashe, raba umutwaro w'umuryango wanje. Yezu, rega handananiwe. Yezu, ingo, Yezu wanje, ingo, mukiza wanje, ingo, je ndaje kuguhabwa kugira ngo umfashe kuba muri ivyo bintu, kuko ndi jenyene, ntaco no kwishoboza. Ubwo ako kanya muragafata muvuye gusangira. Ubwo nta bantu baca batura umube nk'iyo duhejeje kurya umuceri. Ah, tss, oya, jewe iyo nje kubaramutsa, jewe umupatiri mutoyi, muhora muvuga ngo: karibu pati, yo kaze pati, yo pati, yo ndaryohewe no kukubona pati. Jewe nije muryohererwa no kubona gusumvya kuryohererwa kwakira Yezu. Ubwo iyo umwakiriye umubwira uti: kaze Yezu, ndahiriwe ko ndakwakiriye. Yezu, shika mu buzima bwanje. Yezu, kaze mahoro yanje, kaze rukundo rwanje, urakaza Yezu. Ubwo muramufata akanya mugafukama. Muramubaniriza ko abaje mu mitima yanyu? By'ukuri muhora mubikora? Raba ukuntu Yezu yigorewe, arashika ntimumuha ikaze, muramwakira ntimumuganiriza, arigora mukaca mumwugarana. Hari igihe Papa Francisco yatanze inyigisho avuga ngo erega ubu Umutima Mweranda ntakivuga ngo "Nyugururira ninjire", ngo basigaye avuga ngo "Nyugururira nsohoke", kuko turamwakira tukamwugaranira mu kumba kari hariya, ibindi tukabijamo turi twenyene. Ndabasavye, ushaka gukira, itegurire kwakira Yezu muzima mu Karisitiya. Naco gituma yavuze ngo uriye umubiri wanje akanywa n'amaraso yanje arafise ubuzima. Bisigura ko si zirya ngorane ziri ubusitiya, uwo ni waza kubakiza, si patiri mukuru wanyu azakubakiza habe na gato. Yezu muzima mu Karisitiya niwe aza kuza. Niba wishinga rero ugira bwa bugugu nka bumwe bw'iwanje bwo guturumbura ngo urindiriye kumubona, ntawe uza kubona. Koresha amaso y'umutima, kuko ni n'imfungurwa y'umutima. Turabitahuraga yemwe. Ikintu sinumva, abaganga bari ngaha, kugira hamwe haba hari iserenge, mwaca mugira vaccin uno munsi mwese mukumva mumukunze Yezu mu Karisitiya. Niho hari ubuzima bwanyu, niho hari urukiza rwanyu. Jewe nagenda abwira, tugiye kuri enterrement, ico gisomwa ndagikunda, ngo uri umubiri wanje akanywa n'amaraso yanje arafise ubuzima, kandi ubuzima budahera, ngo nubwo yopfa nzomuzura ku munsi w'imperuka. Ngaka ga spécialité Yezu yaduhaye. Naco gituma rero uno munsi nitwihutire kurondera ibindi bikenewe birebire. Mubwira uti: "Yezu, ndagukunda. Yezu, ndagushaka. Yezu mukiza wanje, Yezu mahoro yanje, Yezu urukundo rwanje." Nawe ariteguye kuguha urukiza rwiwe, aguhezagire, aguhoze, aguhindurire izina, maze ugende uyaga hose kw'Imana usenga ari Imana nzima mu Karisitiya. Tugire Kristo.